Praise the Lord, hallelujah. Kristoni takut day bukuk song. Pada sini seng kaisa kaitoni ko kenalai nai abong ingke abuse. Luke chapter 8 verse 21. But 29 is me 21. So oro seng sebano jepro Jisu ko tumaka hampiri tongpro bini nok ni bini ama te bini taku bini bukuk rok paika. To Pemania glo ke borok asik ke bangma engka borok belai bangma ni bagi borok nok ni borok pun Jisu ni gana o thangman lia. Gapan bagi Jisu ni sagri rok borok no baira o tongman ni nugui borok paika Jisu ni tani Jisu no sapaika nini ama tai nini takuk bukuk rok pataran no na singgai tongo. Ke 21 oro hai ni saga Jisu tam saka khnai ni di. Je borok kaito ni kok khnawi tongnai bosani takuk bosani ama nai. Praise the Lord. Hallelujah. So, Kristoni takuk tay bukuk song tini ching Kristan habai nama bai aba Kristan hapma bai tini ching joto no Jisu ni thui ni relationship mane thui ni borok ngai thangka. Pia tabuk Jisu saka thui ni borok ngma bai simi paya nang ani borok thui ni ngma bai simi nang paya. Pia kaito ni kok no khnawi tongkai simi se nang ani takuk ani bukuk angani chugo aba Kristen takuk tai bukro nang wansugui nane nango cheng Jisu no poito khlainai ni hino pia nini bai Jisu ni halok bahai kisa tabuk no wansugui nadi ngi mano nang ko ekdom bisi kedekma Kristen ngi mano nang 25 bosor ni Kristen ngi mano nang 50 bosor ni Kristen ngi mano nang 5 bosor ni Kristen tabuk nang kisa sak no wansugui nai nadi ki ang Kristan engmani ulo ani halok bahai Jisu Kristo bai angki bini menai henjakna itu dacuk angki bini takuk henjakna itu dacuk angki bini bukuk henjakna itu dacuk tini kisah wansugui nadi neng bupuru cuknai jepru kaito ni kokno khnao apuru sin neng cuknai abo ani ko ya abo Jisu ni ko so ani Kristo ni takuk tai bukuk rok chini langmao jeng Kristan nei sama bai payakom jeng Kristan nei saka ngangka abono proman maklainai kaito ni kok khnama bai jeng Peter nobo semano jabur Peter Jisu no sengka Peter nengle biang thangnai nei John soini 63 wo Peter haini saka o hodakra nini thani se muthang phraine kok tongo angle tai biango kiplei thangnai moitho naragdi Bible ni kogo muthang jakmani kok tongo Jisu Kristo obono sawo neng ani takuk ngani muchungke neng ani bukuk ngani muchungke kokno khnai ma tongnai kokno khnawoi kokno poriui omo haike neng salbrom nini langmo ma tongnai hake se neng ani takuk hake se neng ani bukuk ngai nei Jisu saka praise the Lord hallelujah abun bagini chung John 1 ni 12 parikenugo Jisu Kristo no poito klaima bai neng kaito ni besa ngai mano Sung Jisu no poito klaimeo kaito ni besang imano maneke sung tabuk joto no kaito ni sajak sajla rok no pe tabuk Jisu saka kaisa ani kok no nengma khnanai tabuk neng Kristen kecam ngi mano Kristen ketal pe important le neng kaito ni kok sema khnanai kaito ni beskango kebo 25 bosor Kristen kebo 10 bosor Kristen kebo 5 bosor Kristen bini thanle kebo mokre bini thani bebak na equal abono ching samano bebag no saman kan nogo kebno bo kotor kebno bo tola amo hake kaiton tani no gya kaiton mokolo jotono saman se so Kristen takuk bukro abobo problem chini tripra hawo chini tripra sarok ni poituwo o ang Kristen kesamang ni site sesio betching sak no torja gai sak no sija gai tongo tamni bagi himale Jisu sama hai jeng kaito ni kokno khnawoi tongya kaito ni kokno kaham ke sawoi manya aboni bagai jeng omo hai kokso maneke jeng Jisu ni takuk tai bukuk nani chugya kho jeng Jisu ni takuk tai bukuk enggi manya kho bumung Kristen samungo Kristen dia so Kristen takuk tai bukuk nungwan sugi ne di norok ni mothao tini nai di kebangma borok tongo Christmas Kristen kebangma borok tongo Pandani Kristen kebangga borok tongo Easter ni Kristen kebangga borok tongo Good Friday ni Kristen so Kristen takuk tai bukuk obono la Kristen hno haipano bono Jisu ni takuk tai bukuk hnya Jisu ni takuk tai bukuk bufurung na Bible saka Luke 8 ni 21
kaitoni kok knai tongnai borok sa ani takuk ani bukuk knai Jisu Kristole saka amagani Kriston takuk tai bukura ang tini a video chikon tateni bisingte a short video ni bisni ang tini sanani muchungo chung joto Kristan hnai tongnarok pari chung a munakmani lamano kibui tabuk chung Jisu no chung proman phnuk nai I Jisu ang nono hamjago I Jisu ang nini kok knana ni tiar tongo I Jisu tini ni sima ang sal brum brum babel purnai ani Kriston takuk tai bukura neng sal brum brum babel pori kangangke nini langma change ni mano sal brum brum babel pori ke o babel ni kok ngka kaitor sungbai sak bai tang kok saphayo sak bai tang aro kaitor sungbai kok sao neng salo koi gonta babel pori neng salo 1 minute babel pori ke neng 1 minute kaitor bai kok samani klayo so Kristoni takuk tai bukuro Jisu saka John 11 ni 28 saka 10 ni 27 saka ani mera rok ani kok knao so chung Jisu ni mera rok se aboni bagi chung bini kok knana nangai chung bini khorang knana nanai omong ka a kaitoni kok o babel ni kok thaiti simi chung Jisu ni kok knai mano chung jebru Jisu ni kok knanai abru chung Jisu ni takuk tai bukuk ngai abon bagi Kristo ni takuk tai bukuk rok chung belai na important Kristan nengkang ke Jisu ni takuk tai bukuk ngani nango pia kebangma Kristan rok tini bumung Kristan ke Jisu ni takuk tai bukuk ingya Kristan ke bumung pia takuk tai bukuk ingya takuk tai bukuk engai manya cheng abang bagi cheng cesta kainani nango Jisu ni takuk tai bukuk nani jebro neng Jisu ni takuk tai bukuk ngo kaito ni kok pori ui tongo kaito ni kok kna ui tongo Jisu dam saka norok omahai rok khlai tong khangangke je muchung tei se sandi ang bepahak noronai so Kriston takuk tai bukuk rok neng tabu kaitoni kok jadi knawi oma haiket sal brum brum nini langmo tongkangangke neng je muchung matei se sandi nono babepak no sapongerinai praise the Lord hallelujah ambai hari ani Kristoni takuk tai bukuk song chung jotono kaitoni thaniwo nakar mung sanlainai chini agi je sung tong phaimani Jisu ni thani nakar mung sanlainai Jisu tini ni simi ano nang ketal borok sanamdi tini ni simi nang ano muchung ma bakara dini ni phola kathani fanbai jeno ang nono surui nono lobui nini a elambak ni kok thaino porui omo haike sal brum brum tongi manani ano nang chuphati hanai phadi sung kaitoni thaniwo surilainai ani Kristen takuk tai bukuro kaitor norok jotono hamari khlaithong amen tai obidino share khaidi tai comment khaidi tai norok ano suggestion namu chunga suggestion borudi tai tapok di neng abidu no khroksate khroksane share khainani omo bahaino kaitoni kothuma kaham pirmani no praise the Lord ahali